ang Radyo Ronda RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemorang kan pagsakit paggagadan asin pagkabuhay liwan kan sa tuyang paratubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabaltera, Zone 4, Perpetual Health, Irigas City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny O.K. Highway 1, Irigas City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Irigas City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabwa Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Irigas City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Serio, Zone 6, Santo Domingo, Irigas City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabwa Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Irigas City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabwa Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bolwang Baaw, Camarines Sur. Luina Adelfa Toriano Cabanos, San Juan, Irigas City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, UCI President, Santo Domingo, Irigas City. Sa Saindo Pogabos, Jos Mabalos. Juan 3:16. Hulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban, kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki, tanganing ang sisayma na magtubod sa iya, dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Umalya Orbon and family. Mrs. Petronila Nabaona Adoviso and family sa Nicolas, Irigas City. Mrs. Myrna Hobe and family sa Nicolas, Irigas City. Ma'am Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City. Nilita Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Irigas City. Honorable Anton Paro Balibar and family, Bula, Camarines Sur. Dudoy Escarilla and family, San Francisco, Irigas City. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur. Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Irigas City. Ex-punong barangay, Brando Pletado and family, San Miguel, Irigas City. Santa Cruz Sur Barangay Council, care of punong barangay Abelina Cirillo, Irigas City. Richie Divilla, Zone 4, San Francisco, Irigas City. Los F. Nolasco and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur. Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Irigas City. Oralio's Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family. Highway 1, San Isidro, Irigas City. Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Irigas City. Care of Chef Jim Christian Layosa with cell phone number 0949-441-9241. Nakings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo in front of San Isidro Elementary School, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Irigas City. Honorable Milnan Robles Morallo, City Councilor, Irigas City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabwa, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, punong barangay, Santo Domingo, Irigas City. Mr. Bongbong Alos,
Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry JBB Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and Family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Cyrene and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po Gabos, Jus Mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. Juan 3:16. Hulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Losenya and Family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur. Care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marneli F. Reynes, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and Family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Marites Alanis and Family, San Juan, Iriga City. Supremacy Hardware, care of Mr. Rodi L. Ocampo, San Isidro, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Bitsi Odabar from Hong Kong. Lilian O. Johnson from United States of America. The newly opened and biggest 7-Eleven at Barangay Divina Pastora, Batu, Camarines Sur, owned and managed by Honorable Councilor Bogs Rimpola. Honorable Ninita O. Fortuna and Family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe, Bagayawa and Family, Francia, Iriga City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and Family, La Anunciacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baaw Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omoro, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Punong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baaw, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indo po Gabos, Jus Mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Maria Janet H. Ibuenga, Social Security System, Iriga City Branch, Iriga City. General Jerry Samudio, Philippine Air Force. Honorable Lito Tataro and Family, Punong Barangay, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Dr. Archie Waperina, Buhi, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Ernie Francis and Mayet Nacario and Family, San Francisco, Iriga City. Jail Inspector Attorney Rodolfo Bersosa Jr., District Jail Warden BJMP, Iriga City. Honorable Adela D. Olaso and Family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Barangay Kagawad Bernard Guevara, San Isidro, Iriga City. Malayas Lying In Clinic, Santo Domingo, Iriga City. Nes Creation Decor and Catering Services owned and managed by Barangay Kagawad Nes Boqueron Negrete, San Isidro, Iriga City. Macras Beauty Salon, care of Mr. Peter Almasco, Market Site, Iriga City.
Miss Maria Tet Pagio, Doña Rosario Heights Subdivision, Parañaque City. Punong Barangay Victor T. Gastielo, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Barangay Treasurer Maritzu Borgos Cadag and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Bebot Munay and Family, Barangay Kagawad, San Nicolas, Iriga City. La Puneraria Maestrado, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, care of John Maestrado and Family. Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan. Producers Savings Bank Corporation, care of Miss Juan Ibias, San Roque, Iriga City. Colping Society Philippines Incorporated, Haring Kanaman, Camarines Sur. Engineer Romulo Taduran Dialino, Del Rosario, Banao, Iriga City, and North Caloocan City, Metro Manila. Toots Junk Shop, owned and managed by Mr. Instituto Milgar and Family. Zone 4, Perpetual Help, Iriga City, with cell phone number 0907-631-9615. Mrs. Marivic Lavillas Maso and Family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Engineer Randy Flores, San Isidro, Iriga City. Mr. Tony Boy Galora, San Miguel, Iriga City. Barelas Hardware and Agricultural Store, Balatan, Camarines Sur, care of Riste Barela and Family. Balatan Cable Network, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Melvin N. Lanoso and Family. Lalas Boutique and Minimart, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Jesus E. Marquiliero and Family. Susi A. Balawis, San Nicolas, Iriga City. Dahil po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. 1:3:16 Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Honorable Rex Cuba Oliva and Family, City Mayor, Iriga City. Attorney Ramon Maharlika Waferina, City Administrator, Iriga City. Police Light Colonel Ralph Jason Ueda, Iriga City PNP. Municipal Councilor Gali Bayos and Family, Baaw, Camarines Sur. Police Captain Miguelio Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Father Cesar Bungon, Resident Priest, St. Bartolomeo Parish, Baaw, Camarines Sur. Mr. Elmer Pobre, Santo Domingo, Iriga City. Dan and Amy R. Losenya and Family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur, care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marneli F. Reynes, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and Family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Honorable Ninita O. Fortuna and Family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Alicia Rice Retailer and Wholesaler, owned and managed by Arlene Cortez, Market Site, Iriga City. Don Munay and Family, Florida, USA. Mr. and Mrs. Roy and Tanya Matubis Ivo, San Juan del Monte, Bulacan. Ben Ray and Cherubi Taday and Family, San Nicolas, Iriga City. Matcharon, care of Mr. Armando Mendez and Family, Bulwang, Baaw, Camarines Sur. Maxiel Agribit Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, care of Mary Ann R. Lomeda, with cell phone number 0919-316-7753. Ricardo Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz, Iriga City. Mikoys, care of Merlinda C. Posadas, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, with cell phone number 0921-283-8867.
Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Purong Barangay Joe, Bagayawa and Family, Francia, Iriga City. Mr. Giovanni Monje and Family, La Anunciacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baao Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omorog, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baao, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Punong Barangay, San Ramon, Baao, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baao, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indupo Gabos, Jus Mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. RBN Radio Philippines Network, DZRL Hatak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RBN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras, 3 minutos antes mag-abot ang alas 10 nin pagkaaga. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Kasoreko 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa pangaran po ni OIC Station Manager Joey Lim, kita po ang temporaryamente magkakairibahan di sa programang Bicol Connection. Sa lado technical, si Chaben Obra. Sa information, si Tony Matic Saison. Sa transmitter, si Joanner de Villas and Man Rodel Zizar. Ako man po si Philip Barasana.
magiribahan kita sa laog ni na sarong oras na sanang presentasyon sa na programa. Hoy, good morning sa mga paraantabay niya to dyan po sa sentro ka na siyudad nin Iriga, sa interong probinsya ka na Camarines Sur, dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay, asin sa iba pang inaabot ka na sa tuyang makusog na signal. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Marayan na nagrolumlum kisa grabe na init. Bueno, nasa linya si Karondang Rot. Pero nawara na. Naman po sa mga nag-aapod, ini kayang kunyan digdi. Naninibagwa na sa indong lingkod kung sa hindi nire-receive ta. Ang nababasa ko, puro baga ini. Pag pindot ko kang answer. Bueno, go ahead Tabi, Karondang Rot. Yes, Tabi Karondang Philip, good morning. Good morning sa mga parang kabayo na kung yan sa Bureau of Fire Protection, Kantanuanin ba with Senior Fire Officer Dario Valerio. Makakulad niya tungo niya ng pagkaga kung saan sa inyong opisina sa paglulot-libot sa Bureau of Kantanuanin ba. As of now, mayo ba kaya man na i-record ng mga kasulong Tabi, sir? Good morning. Live ka po ngayon with Felix Baratin po. Hello, good morning Sir Philip. Asin sa mga nag-arantabay po ang programang ini. Yes, maray na aga po sa nagamis. Yes sir, good morning man po. Kumusta man po ang manunungod baga sa Fire Prevention Month dyan sa Banwaan ka na baaw ngunyan? Opo, kwan pa lang na tatapos ka pa lang isilibrar ang Fire Prevention Month. Tinapos na yan sa pagiging culminating activity during flag raising ceremony din sa may LGU. So, nagtao kita ng mga award kung man siya nag-participate kang motorcade, kang March 1, then si mga games in contest, si mga nanggaranang estudyante, sa poster making contest, si writing contest, digital, yan, pigkanan ta sila mga awards si mga nanggarana. Kasi nakagawa mo kitang budget sa tabang NGO, sa tabang Mayor Jeff Disenyo, may mga cash prizes man na tigdaw sa mga estudyante. Then si poster making contest na nga ni,
nagpangduwa man siya sa province level. Sa province level, nagpangduwa man siya. Ay, congratulations po. Oo. Apera po kaya na, sir, kumusta po na inspection nindo sa mga business establishment dyan sa Banuan, Canbao? Kamagin po. Kumusta po na inspection nindo sa mga business establishment? Ano po dyan, mayuman kay itong mga dilapidated ng business establishment? Okay, ang maray ang compliant na maray ang mga business owner pa. Kasi every time man yan na magre-renew ng mga business permit, bago tayo ni-issuehan ng fire safety inspection certificate, ini ang requirements nila bago sila ma-issue ng business permit. Ini-inspection niya kasama yung fire safety inspector. Okay yan sa ilang mga building. So, fire safety compliance, RA 9514, compliant man sila, kaya na-releasean sila ng permit. Hindi sa baaw ng kuyan, mayo man dikit or mayo man mga matatagas na mga business owner nire-cooperative man sila sa tuyang opisina. Digdi po sa mga apartment, as in mga dormitory dyan, kumusta po? Nagkuha kita, nakabali na yan, sa big priority sa bagayan, si mga bago nagbukas si eskwela, nagkandak na kitang inspection niya kasi preparasyon ka ng mga si opening baga. Kaya kapos man nag-comply kasi ang importante nga lang dyan, si Mariwala, kasi tinuturugan bagayan si fire alarm, si emergency light, tapos may fire extinguisher. So, kapos man nag-comply, kapos man po nag-comply. Nasa pera pong fire truck na nagpupunksyunar dyan sa indong Banuan? Originally po baga, kung kita ang fire truck, si Roughneck na kayo yung Isuzu Moreta, kaya lang nakakuha kita ng bagong fire truck, ini yung Henong fire truck. Tulo po ang isa po yung fire truck sa Bao Fire Station. Kapos po yan, functional. Pag-abot po sa pag-celebrar niya to kana Fire Prevention Month, poon ka na Marso hasta ngunya na bulan na Abril, ano po mayo pa man nangyaring kasulo dyan sa Banuan, Canbao? Masorte kita, Sir Philip, kasi mayo baga kitang na-record na kasulungan yan sa Bao. Very good. Karundang Road? Karundang Philip, tarong kaupusan ko lang kayo, sir. Kaan kayang mga boarding house baga digdi sa mga eskwelahan o arani, lalo na sa dyan sa may DCC. So na ano man po nindo kan sa inyong opisina na ma-inspection na po ini ang mga boarding houses po digdi sa Bilog na Banuan Bao. Iyo po, gamos yan na boarding house kasi yung ano yan sinaging programa ta na before opening katong grade school na kasi yung karamito na may mga estudyante sa yung pinag-iingatan ta na hindi yung mga estudyante sa dapat safety. Natapos na po yan, natapos na activity. Ngunyan, ang kasibutan tangon yan, kasi Holy Week po baga, offline ka kita ngunyan, offline si Manasanta and Lakbay Alalay, baga kitang deployment sa along the highway, diya kita nasa water district, kita nakadeploy din si tropa ta para for motorist assistance. So, yung sinangon yan, kuha yan, whole day yan hanggang Banggi, yung sinanyan kay ba naman ang Penti, ang Indiarare mo, and ang Kabalikat, naka-composite kay gamit yan para mag-assist sa mga motorist. Iba man po itong sa DPWH? Ang DPWH, pero may separate man sila, dahil ko hiling si DP naman, pero kaman sila ang separate na assistance hub, kaman sila sa diri. Sabi kaya, di sa IDL, sa pagiging ni Mayor Jet, nag-meeting kami sa yung sa Holy Week, prepare sa Holy Week. Ito si pinag-urlayan na ma-deploy si mga sa local, kasi mga national agency, PNP, Bureau of Fire, o maalam kami ni mga tent baga sa
table. O si mga stropa to naman sa Bureau of Fire, yung manduman si first aid equipment na, may pambibingani kami naman. Then si mga gamit pang rescue kasi let's say may mga vehicle accident, madalit na ma-responde yan. Karon lang Rod. Kita di karon daw pilit yan an igwaman pa lang tinda ang Bureau of Fire nin araw kan PNP na igwanin assistance duman sa National Highway para ni digdi sa may water district ka na Banwanin Bao. So parang dyan pa studies karon daw pilit yan an mga informasyon na digdi sa Banwanin kan Bao, especially digdi sa Bureau of Fire Protection kay panel si Sir Dario Valerio on my location. Panel Salamat karondang Rod sa pakikipag-ulay kay Sir Gary Panerio an pamayo kana Bureau of Fire Protection diyan sa Banwaan kana Baaw. Igwang kaibang nagkakalakaga. Dahil mo nagkakasulo kundi nagkakalakaga baga itong nag-aabot digdi sa kuyang talinga. Pambira. Nawara pati so. Pati si background tadig din nawara. Mira. Iba na mga naduduldog ko digdi. Epekto kaya yan pag nagpaparapuyat kun minsan. Ana mister nawawara sa ano yan duldog. Ay pangyayaring buhay tayo. Hi, good morning balan dyan sa City Hall kana siyudad nin Iriga kay Sir Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator. And syempre sa mga pag-iriba niya dyan sa sinambit ng opisina sa mga CSU. Sa pangingenot ni Mayor Rex Oliva. Nagkapirang aldaw po mayong sesyon na sangguniang panlungsod ka na siyudad nin Iriga. Pero pinabeli itong pagkagadan kan dating alkalde na si Mr. Rebina. Pagtaong tribute sa sinambit ng persona digdi po sa siyudad ka na Iriga. Ba mga limot na bayani ko no? Anday nalilingawan si bayani ag bayani. Kundi iba man ang pagkabayani ni bayani ag bayani. Doble kaya nadagdagan sa na itong ag bayani. Taro po sa talagang masakit man tiniron digdi po sa siyudad kan Irigaan mga basura an kalinigan pero mingiyo po yan ang problema digdi sa nagkapirang barangay na yaon sa sentro kana siyudad nin Iriga. Sa itong mga pagtaraid na barangay na talagang nasasakitan sinda na mapunpun ang mga basura kung minsan na nagkururiyat dyan po sa gilid ka na tinampo. Kaya pagirumdum duman sa mga kababayan niya to, nakun bako paman oras po nin pagapunin basura, dahil tamo na pagparaluwasan sa tuyang mga basura dyan sa atubangan ka na sa tuyang mga residensya. Siyempre, ito pong mga nagbabaray-basay na ayam, pwede yan ipagwarak, pati an ikos.
Minsan nga ni may mga tao pang nagwawarakan basura ta naghahanap nin ipapabakal na nakukuha dyan sa mga basura. Sabi nga ni kayan itong mga nangangalakal, hindi mas lalo pong nagwara-erak ang basura pag arog kayan ang sitwasyon. Imbis na maging malinig sa tuyang syudad, lalong-lalo na po digdi sa kasentruhan kan Iriga, mas lalo pang minaatian sa tuyang lugar. Dawa gaano kahigos kan mga namamayo na mamantinir an kalinigan kun an ibang mga kababayan niya to po dahil man nakikikooperar sa pagmantinir kan paglilinig sa satuya mismong mga atubangan kapalibutan. Sayang kan mga kampanya kan mga nanunungdan para maging malinig ang syudad kan Iriga. Ipuhan po ang pakikipagtabangan kan lambang saro. Siyempre kung nahiling na malinig ang syudad nin Iriga kay itong mga nagbibisita sa Satuya digdi sa naunambita ng syudad, nahali pa sa manlain-lain na lugar runa kan sa tuyang nasyon, ay nagkayon naman nga sa Iriga naglinig na. Pero kung dyan mismo nga ni sa may central terminal may mga basura, amuman nga di baga na nga napababayaan na ibang lugar sa di syudad ka Iriga. Kaya kaipuhan ang kooperasyon kan lambang saro. Tanganing ito man ang mga nagdadayo digdi sa Satuya, siyempre masusupog man yan na magparaapon kan sa indang mga ati kung sa insa na. Pag nahihiling na malinig ang Satuyang syudad. Tapos pag-agi ko nga ni po dyan sa Ortega Street ay ano na yan, nagkakaburul-bul na naman bagaan, bulos ka na trapiko dyan. Ang lugar pong ini digdi sa sentro kan syudad nin Iriga, minsan ini an parati na nagkakaburul-bul ang bulos kan trapiko. Kakwasang yaon po dyan ang kadakol na mga nakaparking na bihikulo, lalong-lalo ng mga motorsiklo. Pero po ini sa dakulang problema kan syudad kung papaanuhon na mahusay ang sa tuyang syudad pag abot sa sentro. Sa kadakol po kan mga motorsiklo, kan ibang mga bihikulo na dahil man kayang iakomodar ang atubangan kan sa rong dakulang mall, digdi syudad kan Iriga na dyan magpark. Kaya dapat talaga magkaigwanin expansion ang syudad nin Iriga. Pag abot sa lado ka na merkado publiko. Kadakol pa po ng mga babaguhon digdi sa Iriga pag abot dyan sa sentro. Kundi luway-luway sa nasabi nga ni. Kaya naghihiro man ang liderato ni Mayor Rex Oliva. At habang ang sangguniang panlungsod. And siyempre kung paano mapaasensoan sa tuyang syudad. Yaon man dyan si Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator ka na Iriga na talagang pag-abot sa trabaho sincero, mahigos. Dawa nga ni minsan pinapagalan na sige sanan huyom-huyom. Pag-abot sa mga nangangaipo, riniresolveran tulos kung kaya niyang itao. Ang kaipuhan kan nagtutuyo dyan po sa laog ka na City Hall kan Iriga. Maski nga niyan mga taga-ibang lugar kung minsan natatabangan pa. Kaya dahil po kita sabi nga ni kan pakasibot. Mayo pa nga ning 2 taon na nagtutukaw bilang alkalde si
Rex Uliba. At least igwa naman po mga nahiling na pagbabago sa lokal na gobyerno kana siyudad nin Iriga. Ibang rolobak na tinampo, napapakarhayman, nagkatarapalan bagay ning sa may Ortega Street. Na kung minsan dyan po ka nag-aaga ang mga darakulang bihikulo, ang mga truck. Kaya madaling maraot an tinampo. Tapos napahat-pahatan na pagparabaha digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa bagay itong previous administration nagparagibo man po ito nin paagi. Tanganing malinigan ang mga drainage. Tapos itong mga aagihan kan tubig na minsan kadakol mga basurang naaakal. Ibahan na po ang mga plastic na pinag-aapon kan ibang mga kababayan niya to. Kaya kay puhan maging disiplinado an lambang saro sa satuya digdi sa siyudad kan Iriga kung gusto tang mamantinir an kalinigan. Tapalan na nangapudan si Senador Francis Tolentino sa Department of Foreign Affairs na maging maingat sa bagong exploratory talks duman sa nasyon ka na China. Sigun sa iya na planong pag-uurulay sa China na posibleng maging joint oil and gas exploration effort sa West Philippine Sea. Sinabi man ni Tolentino, ang Vice Chairman kan Senate Committee on Foreign Relations, matapos sabihon ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na nakatagamang ipagpadagos kan Pilipinas sa China na exploratory talks. Sinabi man ni Tolentino na dapat ikonsiderar kan DFP ang 2016 Hagi arbitral ruling. Arog man ka na desisyon kan Korte Suprema na nagdideklarang unconstitutional ang 2005 tripartite agreement for joint marine seismic undertaking bago makipagsosyo sa Asian superpower. Nagpahayag manin pagdududa ang senador sa panibagong pagkikipag-ulay sa China, lalo na nagkaigwanan ng serye ng pambubuli ang Chinese Coast Guard asin man na Chinese Maritime Militia laban sa Armed Forces of the Philippines asin man sa Philippine Coast Guard duman sa West Philippine Sea. Ini po ang problema dyan sa West Philippine Sea na talagang nagsasapo nin kasakitan pag manungod sa pagmantinir ka na pase orden dyan sa naunang bita ng lugar. Ulit ang nasyon kan China poderoso. Nakaposisyon dyan kung minsan bako sa nanganing pambubulian ginigibo baga ka na nasyon kan China sa mga parasira niya to dyan sa naunang bita ng lugar kan mga nagtalikod nga ni pong panahon pig water cannon baga, so sinumpit itong mga parasira niya to na mayo lamang kalaban-laban hindi po sa nasyon kan China. Kaya dapat talaga tama man si Senador Francis Tolentino na mag-ingat ang mga Pilipino. Ang diplomatic forces kan nasyon Pilipinas sa pakikipag-ulay digdi po sa nasyon kan China. Maski papaanuhon kan mga Pilipino nakaposisyon na nasyon kan China dyan po sa West Philippine Sea. Maray nga nita si Presidente Bongbong Marcos ang ibahan ang nasyon kan Amerika.
bakong arog kay itong dating presidente na si Presidente Rodrigo Duterte, nagaro isinangra ang nasyon Pilipinas sa nasyon kan China. Kan panahon po na nananalasa ang COVID-19 virus, akan panahonin grabe ang pandemic na sinasapo ka na sa tuyang nasyon. Nasagkod ngunyan dahil panggayo kita nakaka-recover pag-abot po sa ekonomiya kan Pilipinas. Sa ngunyan, grabe po ang namamatean, nakasakitan, pagtios kan ibang mga Pilipino. Tapos kung narog kayo ni napagpapara daog-daogon sana kita kan nasyon kan China, kontrolado po baga kan nasyon kan China ang mga negosyo halos bako sa ng digdi sa nasyon Pilipinas kundi magin sa enterong kinaban. Kaya lang pag-abot sa pwersa dahil pa man kaya ang nasyon kan Amerika, lalong-lalo na po itong mga gamit na pangyera. Mas nanginginutan pa man giraray ang nasyon ka na Amerika pag-abot sa pwersa digdi sa indang mga kagamitan, lalong-lalo na ining mga gamit nindang pangyera. Sabi nga ni kan ibang nakaulay ko, pag maluya-luyang klase ang mga kagamitan, kasa kaya nga made in China. Minsan nga ni ngayon, mas maray pa ang gibukan mga Pilipino. Kundi daog po nin kapital ang mga Pilipino. Ang dakulang problema kan Pilipinas, iyo ang kapital sa pagninegosyo. Halos dominado po baga kan mga negosyanteng Chinese ang nasyon Pilipinas. Tamang ka pag nagnegosyo, arog-arogan sabi kan iba. Sa barangay sa nangani, magbugta kanin mga turutindahan. Puro na yan may mga turutindahan pag uruinutan. Kaya paano mag-asenso ang negosyo sa Pilipinas na kadakil ng mga igin sa korarag? Ini po ang problema niya itong mga Pilipino. Dapat dahil tapag sabayan kung ano ang negosyo kan iba, puro na sa natindahan, kaya ang nangyayari. Magbugtak nin karihan, pansitan, o maararog man sa iba. Grabe ang kompetisyon pag abot sa negosyo, kita-kita ang mga Pilipino man sana. Tapos marason pa nga, agta, maloko, pista, magbayad, pambira. Kung gusto pong mag-asenso na mga Pilipino, pakarhayon ang salado kan agrikultura. Nangunyan, pigpaparagiribo ng subdivision, kaya nagpaparabarato ang balwasyon kan mga daga sa Pilipinas. Tapos nagkaigwa pa nin rice tarification law na halos pabagsako ng intero. Ang saradit na mga parauma digdi po sa nasyon Pilipinas. Trabaho man yan ni Senadora Cynthia Villar. Maray sindata asinsado kadakol kan mga pagsasadiri, mga subdivision digdi po sa nasyon Pilipinas. Ang pamilya Villar. Tapos bubugtakan pa kan sa indang dakulang mall. Paano nasa naman sa mga Pilipino pag-arog kaya ng sistema kan mga naggugobyerno digdi po sa nasyon Pilipinas. An isip magparayaman ang iba bako naman na pagserbisyo sa mga nagtitios, nagsasakit ng mga Pilipino ngunya ng mga panahon. Kuha na po kitang 30 minutos makalampas na alas 10 na pagkaaga.
Kumusta man palan ki punong barangay Felix Montañez dyan po sa Del Rosario, Banao, digdi po siyudad Caniriga. Ani bang mga barangay officials ngunyan na abang hihigos na. Lanta nagdadangadang naan eleksyon sa barangay, ining barangay and SK elections. Kaya sa ibang mga kandidato nag-uurot na, so mga ma-re-elect. So iba man na tapos ng sendang termino, nag-uugak na. Bueno, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Salada. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa ning diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bagong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Corn, bagong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember,
Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Luwilian, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Luwilian, ang hindi nagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na lang kitang 15 minutos antes mag-abot na alas 11 ni na pagka-udto. Masaon tamo na ining sarong public service. Ipinapaisi sa gabos na partidarios, amigo, amiga sin mga kapinsanan, kapamilya ni Christopher B. Batan na siya binawian na nin buhay kan nagtalikod na Marso 27 ngunya na taon sa edad na 30 anyos. An sa iyang bangkay napapatintihan Salvacion Baaw Camarines Sur sa endang residensya. Ana lubong sa maabot na Abril 12 ngunya na taon alas 12:30 nin pagkahapon aldaw na Miyerkules. An misa gigibuon sa St. Bartolomeo Pares Baaw Camarines Sur asin siya nakatalaan ni lubong sa Baaw Catholic Cemetery. Nagpapaisi ang mga kangadan, Abilino Batan Jr. Hoy, kumusta man palan ki punong barangay Weden Salvadora dyan po sa Santo Domingo digdi sa siyudad kan Iriga asin man ki Franz Bardonado Oñedo. Sa pamilya ni Tutoy Brestain na grupo kan Labapukpok Organization dyan po sa sinambit ng barangay. Tadig di sa istorya sa sisiran nagngalas ako kaya palan permingirit tamadalaga na kagawad samantalang kan enot permi morosdot day pa maranihan pangyayaring buhay. Simbagman ka na sarong nag-comment, daog mo sana yan kuya, maski moros dot guwapo. Yan lang. Kumusta man palan ki kagawad Daday Robles Moralio? Sin ki Manay Silita sin man Manoy Romero Robles dyan po sa Masuso. And siyempre ki Manoy Buboy asin man Ate Milet Moralio. And sa gabos na yaon po dyan sa Masuso. Sa pamilya Coronel. At pala nagpagiramdom ang Land Transportation Office o LTO Bicol sa mga biyahero na siguraduhon na nasa tultol ang kondisyon kan mga lolo na daan
Asin man an sa indang mga sadiri bago magsabak sa pagbiyahe. Kasunod man sa gigibuhon nindang obserbasyon para sa ligtas na paggarumdom ka na Semana Santa. Sigun sa ahensya, dapat subot na sunodon kan mga biyahero an blue bagits sa pagsisiguro na nasa marhay na kamugtakan ang sa indang mga lulunadan kung sain apera sa makina, gulong, gas, kinakaipuhan man na pirming hilingon, ana estado ka na baterya, ilaw, dangan an lana, tubig, asin preno kan sarong lulunadan. Iyota, kung narog itong istorya na pinagahanap na po so preno, kung isayan nagbulsa kan preno kan bihikulo, nasa sarautanan pasungod, sabi kan tugang niya tungod, inda, dangay akan pagkaisi, di ko man niya pigbulsa so preno. Dapat pa man digdi, magsasagibo manin na mahiwas na pag-inspeksyonan sa indang opisina, pag-abot sa mga terminal, kan mga pampasayrong jeep asin bus. Kasabay kan mga gigibunin nindang inspeksyon sa kada entry asin exit points kan kada probinsya digdi po sa riyon. Dagdagpakan ahensya, presente man na sindang nakikipag-koordinar sa mga lokal na gobyerno asin iba pang mga opisina kan gobyerno para sa nasambit ng lakdang dapit pa man sa ligtas na pag-obserbar kan Holy Week. Tapos inimam pong nagluwas na surat kan Department of Transportation. Sabi digdi had a mistake address identity, sent the letter by mistake. Said office sent a letter to Mayor Tomas Bungalunta of Pili, Camarinesor that dated he was the provincial governor of Camarinesor, which is not instead which should be Luigi Villaferte. The letter was signed by Jesus Nathaniel Martin B. Gonzales, Assistant Secretary for Finance and Controllership. Anhapot digdi, ano ang nakapalaman sa surat? Amak mong mga kalungkutan yan sa buhay kan yaon sa Department of Transportation. Ultimong papadaraan ka na surat day aram kung si isay digdi po sa probinsya ng Camarinesor. An padadaran si Governor Luigi Villaferte alagad so naka-address ki Mayor Tomas Bungalunta ka na Banwaanin Pili ay pambihirang buhay tapo ini. Narupig lilito nindo ang tao digdi po sa probinsya ng Camarinesor. Sabi nga ni kan iba, mga ngod, inaagta kita sa di kamsure. Kan yaon sa Department of Transportation, pambihirang buhay tayo ni. Turul-tulan sa nangani po kita ta nganing mapakarhay ta pati an sa lado kan transportasyon. Pati an opisina kan LTO na kadakol problema. Maray nganing an ibang mga LTO chief abang ihigos. Arog kay LTO chief Sir Jerry Navarez ana LTO chief kan Ligao City. And syempre parehas man ni Mama Grace Rojas an LTO chief kan siyudad ni Naga. An LTO chief ka digdi siyudad kan Iriga, madalang na bagang makaulay kan mga miyembros kan media. Pag dinulok mo kadakol alibay, ngaya sibot ako kadakol niya kan gibo ko. Pambihira kisira maaraman kung anunan mga nangyayari dyan sa LTO digdi po siyudad kan Iriga, Ma'am Connie Piñaflor. Nasagkod ngunyan ang mga picture rayaon sa luwas kan opisina subot an ibangani nakaralaog na.
ay maniton sa LTO kung minsan grabe man po ang kalukuhan kan ibang mga LTO branch. Manay nagngangalas ta na ibang chip kan LTO day nagkakaribayan day nakakaiba sa reshuffle diyan sa Pamplona, sa Ragay. Ang mga chip diyan day nariribayan pero may kamandag duman sa regional office o kaya sa taas kan Department of Transportation. Ngunyan pala na panahon na hahalian subuot nin mga gwardyaan LTO pambihira. Kaya problemado po ang ibang LTO chief digdi po sa Rion kan Bicol. Sa may order palan si Director Rances ang Regional Director kan LTO sa Bicol naharalion ang mga gwardya ay pambihira man na order ini kan Director. Kunso rin sumasimana Santa kaipuhan ang mga gwardya ta siyempre pigbabantayan baga kaya ng mga importanteng papeles dyan po sa laog kan opisina kan LTO. Kaya abangan pa man lugod sa mga LTO chief ang iba problemado. Haharalian sindanin gwardya paano na nga kami kaini? Grabe ang pagtipid kan LTO samantalang kadakol po ka nagdadagos na kwarta sa opisina kan LTO apera duman sa mga nagre-renew kan restro kan driver's license. May mga income bagan LTO digdi sa mga pandadakop kan mga violators na iba man kaya day man nagsusunod sa ipinapautob kan Land Transportation Office na dapat nakarehistro ang sendang mga bihikulo. Tapos ang lisensya dapat bakong expire kung dan sistidig dita ang iba nga ni. Subot, pulis pa, ang iba expire ang rehistro kan motor. Kaya paano magiging tul-tul ang dalagan pag-arog kayan sa sinambit ng ahensya kan sa tuyang gobyerno. Pero grabe naman ang pagtios kan LTO, ultimong gwardiya ididemolis. Hindi day nga na day po ako kayan mga lasta ngunyan nga ning mga panahon an official receipt baga kan LTO ito na lang coupon band. Tapos sinisilyuhan kan tatak kan LTO. Anyari, grabe na ang nangyayari po sa sinambit ng opisina. Tapos haluyon marilis ang mga rehistro kan motorsiklo kan iba pang mga bihikulo. Kaabala. Kaya pangapudan ta na sana mapakarhay ini maski ang presidente kan sa tuyang nasyon na grabe ang problema sa Department of Agriculture. Kasagkod ngunyan dahil pa napapababaan na presyo kan bagas dahil na ibubugtak sa 20 pesos ang kada kilo. Sabi man kan iba agtangay maloko. Yawa nga onogibon niya kin diri man niya tatabangan ang mga parauma. Tapos yung mga negosyanteng iba mga mapagsamantala daman nga mangyayari sa Department of Agriculture. May punto man po ang ibang mga nagsasabi kan sa indang obserbasyon. Bene, nabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Joanner de Villas and Man Rodel Zizar. Naman po sa luwas si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ay nawawaranin obligasyon. Unya na Semana Santa, bakasyon. Kaya tranquilo sa obligasyon. Sa pangaran po ni OIC Station Manager Joey Lim. Ako man po si Philip Barasena nagpapadyos mabalos ka na sa indong daing sawang pag-antabay.